Elias Mutuma uria niwe mwandiki munene wa ngwataniro ya endia ba ndawa kana Union of Pharmaceutical Technologists nibameneretie bodi iria irungamaira bo, bakiugaga ni ujuritwe ni amba baria bagwita na chomba cartels. Baruga kuumania na bo, bodi iji ni ikubaritiria ngugi uria kubatere na bakaba ntuku 14 kenda bagarura mitugo yao, kwagi uu bakathithia maandamano. Baugite barega kubathikira kinya nyuma ya maandamano bageta koti na kubathitanga. Narua itukai na stakeholder engagement kana kwaraniria na member betu, tukimenya way forward, nontu batwi tukwigua board iria turegulate, Pharmacy Advisory Board, batigutuitira ngugi uria tubatere. Twandikite baruga igukinya ithano, ithanthatu, na batina need kana batironania njira ya gutwita inya twaria tuikia mateta jetu kiri bo, na nandika tukwaragia na no tukuga batwi twaba 14 days gwatuika bati deal na issues cietu, ba tukambiria maandamano Nairobi ofisine iu, na inya baremwa, inya batwathithia maandamano barega ututhikira, twina option ya gwita kotini kubathitanga. Indi tuge wona tweta koti twabathitanga, gwatuika bakwonania discrimination in any way, kana koti ikuuga uu batwi turai discriminated, they should be ready to leave office. No mwanka batige offices iu nontu ibaunite constitution, gwatuika batikwenda gutumira public participation, batikwenda gutumira stakeholder engagement, batikwenda gutumira, non-discrimination is article 10 of the constitution that talks of principles of governance and rational values of, you have to engage the people, you have to non-discriminate, equity. So we are saying, tutina kung'ananua, tutina kung'ananua, twi kana sheria iria ikumira, itio tung'anania twinthe. Atuka tukwinyirua, na turuga kethwa tukwinyirua, bado tukuga katiba ni batio tukaria, na gwatuika batirinde gututhikira. We are also ready, the ground is ready, amemba betu be ready, na tu union leader twi ready gwita Nairobi tuithie maandamano, na barega twite kotini. Tutitikaira gucirwa ndawa. Bado tutitikaira ja thaa ii kurirwa ugwe ukirenew license, ukiyocerera utarenew January, ugwikirwa interest 10%. Uni ri, gakwendi, we are not in business. The regulator should understand me. Gwatuika COVID-19 ya affectite amemba betu barema, baga mbeca ku renew licenses January, utibetikirie ba renew February kana March. Inya county government license iria ciao ibetikairagia antu ba renew by March. Lakini yetu turikirwa interest, ugita obisine ciao no mwanka book appointment, na ino ubo serve gwatuika batitu serve tutina appointment. Yes, muntu uma kuma Wajir atageta Nairobi, akerwa uti appointment. They don't even consider that cost. Fare kuma Wajir, kuma Tana River, gwita obisine, babatere uthikirwa. That's what we are saying. We are getting the shortest end of the stick. Batwi katuinyi, katukuinywa na tukumenya imbi bakwenda kuthithia. Iyo yongwa nirio tukuga tukumira, tukuga niu bakuthithia batwite, tu discuss, bathirie thina cietu, kana twite court.